Pemirsa, kita masuki habar nang penambayan. Presiden Joko Widodo mengarahkan pejabat pemerintah untuk meniadakan acara buka puasa bersama di bulan Ramadan 1444 Hijriah. Larangan buka puasa bersama untuk pejabat wan aparatur sipil negara ini merupakan salah satu bentuk kewaspadaan, mengingat Indonesia belum sepenuhnya terbebas dari pandemi. Presiden Joko Widodo mengarahkan pejabat pemerintah untuk meniadakan acara buka puasa bersama di bulan Ramadan 1444 Hijriah. Larangan yang berlaku kepada menteri, kepala lembaga hingga pejabat daerah ini untuk menganjurkan buka puasa secara sederhana. Anggota fraksi PKS DPRD Banjarmasin, Awan Subarkah, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Jumat 24 Maret 2023, sangat menyambut baik adanya larangan buka puasa bersama di bulan Ramadan 1444 Hijriah nang diberlakukan kepada menteri, kepala lembaga hingga pejabat daerah. Maka larangan ini pun harus benar-benar dilaksanakan dengan baik oleh pejabat daerah. Ketua Komisi 2 DPRD Banjarmasin ini pun sangatlah bersyukur karena larangan ini kada berlaku bagi warga. Namun warga diminta pula untuk bersama-sama menjaga situasi dari pandemi menuju endemi, supaya buka bersama nang mesti diartikan dalam sebuah kesederhanaan ini bisa berjalan baik. Awan Subarkah memadahakan larangan buka puasa bersama untuk pejabat wan aparatur sipil negara merupakan salah satu bentuk kewaspadaan, mengingat Indonesia belum sepenuhnya terbebas dari pandemi. Sesuai instruksi ya, kan ini instruksi dari pemerintah pusat kan. Tapi yang penting adalah kegiatan keagamaan di masyarakat seperti buka puasa bersama jangan dilarang lah. Yang penting itu bagi kita ya. Artinya biarlah masyarakat yang memang muslim kemudian menyelenggarakan buka puasa bersama, karena memang itu juga bagian dari ibadah yang mereka lakukan, ya harus kita beri ruang yang selebar-lebarnya untuk masyarakat mengamalkan ibadah itu. Tapi intinya pejabat dianjurkan supaya mengikuti arahan tersebut, ya? Nah, kalau pejabat lihat pada instruksi dari Seskab kan gitu kan. Awan Subarkah menambahkan himbauan ini diberlakukan pada kantor-kantor pemerintah sehingga berlaku pula di kantor DPRD Banjarmasin.